Okay hello បងប្អូនសួស្តីថ្ងៃនេះថ្ងៃសៅរ៍ប្រហែលម៉ោង 12 កន្លះឥឡូវនេះនាំក្មេងៗទៅញ៉ាំអីរៀងតិចអូខេចេញថ្ងៃប៉ុន្តែរៀងតិចតិចអត់ដឹងធ្វើអីថ្ងៃហ្នឹងនៅផ្ទះទៅមើលកូនហើយមិញអូខេទៅមកនៅ2កន្លះមែនខ្ញុំសិលមិញVeterans Day បងប្អូនបានឃើញវីដេអូហ្នឹងហើយអូខេនាំក្មេងៗទៅញ៉ាំអីគេ What you girls want to eat? The Taco Bell thing. Okay, Taco Bell. Okay, all right. ពីដើមមានហាងសេដាទៅលេងតែឥឡូវអត់មានហាង donut shop សេដា so ពាក្យច្រើនអត់ដឹងធ្វើអីនៅផ្ទះទៅហើយឥឡូវតិចទៀតខ្ជិលដើរបដ ாய் សូនឹងអញ្ចឹងហើយបងប្អូនសូរៀងចេញថ្ងៃមកប៉ុន្តែវារៀងតិចខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនបានឃើញពួកខ្ញុំទៅ Sam's Club លើសាច់គេថោក steak គេថោកអត់ដូចពីដើម Oh my god, look at my hand. អត់មានឡានថ្ងៃស្អែកថ្ងៃអាទិត្យគេលេង football rồi nhằm ấy hơi sân trái mà bốn này nhầm ở tuổi cả thầy xong à tết thầy nộp cho một mấy thầy chúng ta là đang thuê trái nộp cho một con dục mấy từ nhà mấy hay mập cho với chậm chậm thu cho bị tuổi cả chẳng ấy chưa bên nhóm nó đi bờ kia nó ăn trước bom bốn cái ai đào rồi cái càng như vừa tiệt thay xong à tình trắng các bạn thầy bị cái càng như bị bay xoay dương á nó bây giờ ăn trước còn tay nhóm nè trước số bạn này vừa cả bạn bản năng bạn này Shoe box. Oh, shoe box. Okay. Well, we're just gonna get small. Wait, huh? We're going in? Yeah, yeah. We're gonna go inside. Oh, so we're gonna eat like here. Like in here. Hey, it's the breakfast. Okay. Served till 11 a.m. Thirsty. Đập $7. Okay. Okay, ta. Here are the two new. Maybe you guys saw them. Yeah. Oh, they're so skinny. Yeah, those are chicken melts. Yeah. Whoa. It looks like a Yeah. Yeah, next time leave it in the wrap so you can hold it. Yeah, like that. Yeah. Oh, and here's your stuff. Why they put it upside down? Yeah. It's spicier than this. Spicy. Okay, thank you. I can't eat it.
don't like it because every single bite I get is just cabbage. Something new with my recipe. This is why I didn't want to come in because the song is weird. Yeah. Cả lưu play chẳng ròm. You were talking. Yeah, yeah. You were talking so they could get money now. Dad, it was for done. Can I go back and wash my hair? Yeah. But I need you. Excuse me, do you get free tacos if you work here? I don't think they hear you. They could hear you because we're the only ones. No, no. Này cái ngon nè, chua can nào này, bàn mà hộp free on. Yeah. Yeah, maybe they do, maybe. Yeah. Free taco. So if you work at a restaurant, if you get free food, if you get free food from the restaurant, you get free items if you work at a store. And my mommy does. She gets her nails free. Yeah. She gets her nails done free. Yeah. Yeah. Okay, clean up. Okay, you got it? Make it tổ liền đầy. Okay, so now did. Okay, girls, where do you want to go? It's IDK. So no more donut shop to go to, huh? Ôi, bọn bốn lần thuê tới dân ấy non mình tuần này tuần nó mong mùi. It's time to go sleep. Go sleep. Yeah. Okay. You want to go to cafe latte? Okay. Jolie cái chẳng ơi non the Target cái chẳng bàn. Nope. Oh, okay. Daddy won't say it. Yeah. You could say clothes. Can I say? Oh, tình khẩu áo. Yeah. Yeah. Chẳng tình khẩu khăn nông vấn đề cái đó nhầm thà. Did you get there? No, I didn't. I said khẩu khăn nông. That's like buying clothes. Yeah. Look at our shoes. Yeah, này anh miền ấy miền là bóng bóng khơi tới sự hiệp nó mà đấy. Yeah. I see dirt. Yeah, bóng bóng khơi nhờ xí xong lại nhưng luôn nấu để nấu tì krong là túi như nó để plow túi hình chẳng á bên and bóng bóng phải khơi nhờ YouTuber nấu rọt xe như ấy chẳng rồi lại na dân nấu luôn nấu về riêng khóc này tình tôi chẳng nó chia chuồn tràn chia chuồn tình chẳng á yeah. Nấu rọt class thì krong class bóng bóng khơi như cái bàn đầy tràn cái tình te đầy thủng bờ nấu lại giờ luôn nấu nấy giờ đầy bàn tịt láng rồi chẳng ấy chẳng bàn đầy tràn những tàu rọt là tịt chia hay lại ở sông miền núi nấu chẳng ấu. Yeah. Okay, structure chạm bắt đầu đầu bò này. So anh xa cái trái mọc ôn dừng châu màu định việc cho đẹp cho ấy được dừng nó sọc má được dừng một lại shopping xe lại luôn nấu xe nè cái lại nhờ đẹp xe chẳng á. Yeah.
Yeah,ដូចនៅស្រុកខ្មែរយើងផ្ទះនៅជិត business អីអញ្ចឹងនៅរស់នៅវារៀងផ្សេងនៅណាអូចតនេះ Mine is to the 3rd grade. អូខេយ៉ានៅនេះកន្លែងរស់នៅផ្សេងអ្នកក្នុងកន្លែង business ផ្សេងយើងក៏នៅជិតគ្នាណា so ពេលយើងទិញដីគេថា commercial អានឹងសម្រាប់កន្លែង business ហើយមួយ residential អានឹងកន្លែងជាជនរស់នៅ so ចឹងហើយយើងមិនអាចទិញដីហើយធ្វើផ្ទះបានស្រេចចិត្តទេណាតើមានកន្លែងនឹងសម្រាប់ដីសម្រាប់នៅផ្ទះឬក៏សម្រាប់ business ចឹងណាអូខេឥឡូវមកផ្សារ Target ក្មេងៗ You can check Check. when it's in May.អូ I did not do that. I'm a sock. គេរកអីទេគេមករកទិញខោស្នាប់បងប្អូនគេថាគេអស់ខោក្នុងអូខេរកទិញនោះប៉ុន្តែគេអត់ដឹងសាយហ៎ That mommy said? I don't know No. Okay បងប្អូនឥឡូវទៅផ្ទះវិញហើយម៉ោង1កន្លះគេថាចាំថ្ងៃច័ន្ទគេទៅផ្សារជាមួយច័ន្ទធូពីព្រោះគេអត់ដឹងថាខោគេ size size ម៉ានឥឡូវនេះបងអូនខ្ញុំផ្សាឡាពីចប់ធ្វើការហើយខ្ញុំចង់ឲ្យខ្ញុំធ្វើអីឲ្យខ្ញុំចាំដាក់ក្នុងផ្ទះហ៎សូឥឡូវខ្ញុំទៅផ្សារទិញឈើហើយចាំទៅផ្ទះផ្សាឡាអូខេយកក្មេងៗតម្លាក់ហើយចាំទៅផ្សារច្រើនដែរថ្ងៃនេះ well ឥឡូវអញ្ចឹងហ្នឹងបងប្អូនយើងនឹងដើរលេងអីទៅនេះច្រើនដែរឥឡូវគេទិញប្រាប់ What did you girls buy? A Pepper Pig coloring thing. Oh, okay. Because we love Peppa Pig. It's the best show in the world. Okay. Okay, Club there say that, and then Sam's Club, look at that. Taro sub kong here, people when now then pla tattoo kong the dial. Yeah, Bob okay, Tiết nó đo Thanksgiving ấy, so mà Tết thôi cả mà Tết tiết, so holidays chạy mau chán, ở đặc khai thì chợ nắng, Thanksgiving hay Christmas hay New Year, yeah, so chẳng ấy, rồi select chơi nhom cầm bông đậu bò tiết có hòm tao tới xa rồi nhom tới lẹ cái hay nhom tập xa tình chơi hết tập tẹp bò nhom David Pella nè thưa tới lẹ cái tao màu mùi ok hello màu ngồi chiến từ lẽក្មេងៗឥឡូវទៅផ្សារទិញឈើហើយចាំបងប្អូននឹង surprise មែនទេពេលខ្ញុំធ្វើនេះហើយហើយចាំធ្វើអត់ដឹងទេខ្ញុំ surprise ហើយដែរតា
Okay ឥឡូវ60 degrees ប៉ុន្តែអត់ក្តៅអូអត់ត្រជាក់អីទេយើងពាក់អាវដីខ្លីបានប្រាប់បងប្អូនឈើឥឡូវអត់ដូចពីដើមទេបងប្អូនថ្លៃថ្លៃ2 ទៅ 3 ដងសូអាណិតអ្នកធ្វើផ្ទះដែរពីព្រោះឈើឡើងថ្លៃអ្នកទិញផ្ទះសម័យឥឡូវអីថ្លៃអូខេនៅផ្សារ Lowe's នេះផ្សារគេលក់ឈើសម្រាប់ផ្ទះលក់ដើមឈើលក់អីគ្រប់ចប់គេលក់កូនផ្ទះនេះបងប្អូនសើកូនផ្ទះគេនេះទីណាគេលក់ដើម Christmas អូតុកនេះថោកវិញហើយ99ក៏មុនឡើងដល់170អូនឹងមិនទេពីដើម99ចឹងឯងដល់ពេលមកហឹកនោះឡើងឥឡូវចុះវិញហើយសូណាត់ទិញដែរនេះមកចុងគឺឈើគេលក់នៅចុងសូមកចតនៅខាងចុងហ្នឹងណាអូខេម៉ោង 1:45 ក្នុងនេះរត់ទៅយ៉ាងនេះបងប្អូន$1.20បានហើយអានេះ1.30អានេះ1.20ថ្លៃបងប្អូនជើឥឡូវពីដើមអត់អញ្ចឹងផងដូចអានេះអីបងប្អូនកមុន$1.20ដល់$40ដល់42ថ្លៃដាក់ចេះអូខេបងប្អូននេះម៉ោង2ហើយដាក់ខាងនេះដាក់ចេះអីបើដាក់មកវាទៅហើយនេះបើដាក់ត្រង់វាទៅដល់ត្រឹមនេះសូជាទៅដាក់ផ្ដេកទៅខាងនោះអស់$81បងប្អូនថ្លៃប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែខ្ញុំចង់ធ្វើនេះមែនទេមិនសុខចិត្តចំណាយនៅតាប់បងប្អូនខ្លះគិតថាប៉ុណ្ណឹងវាអត់ថ្លៃអីហ្មងនេះប៉ុន្តែខ្ញុំធ្លាប់តែឈើវាថោកសូអញ្ចឹងទៅបើខ្ញុំថាថ្លៃហ្នឹងពីដើមហ្នឹង$10ហ្នឹងឥឡូវថ្លៃសូអញ្ចឹងទៅបើខ្ញុំត្អូញតែខ្ញុំមានលុយក៏ខ្ញុំអត់ចង់ចំណាយពីព្រោះពីដើមវាថោកឥឡូវវាថ្លៃនេះ homeless គេមកសុំនៅកន្លែង McDonald's បដ ாய் នេះមកចាំមាត់ទ្វារបដ ாய் នេះធ្វើដាក់ស្អីគេ patio door នៅខាងក្រោយផ្ទះអូអាទ្វារក្រោយផ្ទះហ្នឹងបងប្អូនហើយដាក់ដើម្បីខាំងកុំឲ្យឃើញវាំងណូនអាខាងលើពេលយើងទាញវាំងណូនមកដល់ពេលធ្វើឲ្យស្អាតហើយបងប្អូនឃើញស្លឹកឈើផ្ទះមួយដូរពណ៌ស្អាតឥឡូវមកដល់ផ្ទះសិនខ្ញុំចាំបងប្អូនខ្ញុំ text មកបាទខ្ញុំទៅពីព្រោះវាឡាយទៅផ្សារបងខ្ញុំនៅផ្ទះអត់ចាំមើលប៉ុន្តែវាអត់មានសម្រាប់កាត់អីដូចផ្ទះឡាសូអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ទៅផ្ទះគាត់ធ្វើនេះដូរពណ៌ស្អាតហើយទីទៀតហ្នឹងស្អាតមែនតើអូខេឥឡូវចាំទីទៀតផ្សាយឡា text មកចាំទៅអង្គុយមើល text plate បងប្អូនឃើញឥឡូវស្មើនឹងវាត្រជាក់ប៉ុណ្ណឹងឯង16 17អានេះ Celsius អូខេបងប្អូនសូធាទេមកមិញយកត្រីយកមកតម្លាក់ពីព្រោះ
He đang tham mô ọt khúc thế so chẳng tao thì một tờ lệ oi chẳng thu khúc bị pro thì tôi stu trai mà sao mình tàu ná đấy chẳng ai môi mất phe hem mô hay bàn trai tràn so giờ một tờ lệ oi chẳng thu khúc mình cho tôi không thể bạm mà cái mấy chân muốn thì tiếp tập để số ấp chia là lâu cái muốn năng liêng lại new plate lâu Sothea màu Sothea lẹ trai màu 10. 10 I only brought 5. We got, okay between all of us, we caught 80. damn I caught the biggest fish. But okay yeah, we ate some. It's huge, man. yep. You're gonna. So do you have You don't leave in the sink? in the sink? Oh yeah. Okay. Do in the sink. Yeah. Okay. 1,700, 7. and then for 8 of us, Oh, okay. and then the hotel cost us 1,800. Oh my God. The Okay. whole house. That's Okay. Okay. I'm going to Piala's house. Yeah. Okay. Yep. Sothea tàu. Okay, sao mình Sothea tàu. Oops, mình chẳng. Okay. Tàu stu tray mà dục nâu nà nó hay chuột tu kế mà pon 700 hay hotel mà pon 700 គ្នា8នាក់ហើយបានត្រីឡើងច្រើន so អូខេឥឡូវទៅផ្ទះភៀឡារកគិតធ្វើអានេះហើយសំណាងល្អមិញខ្ញុំចូលទៅវាស់ម្ដងទៀតបងប្អូនកាលមុនខ្ញុំថា63 inch ឥឡូវទៅវាស់មិញឡើង74ហើយសំណាងល្អកុំឲ្យហ្នឹងកាត់ខុសអូយមិញកុំឲ្យហ្នឹងខាងមែនទេពីព្រោះកាលខ្ញុំវាស់កាលមុនខ្ញុំស្មានថា60ប៉ុន្តែឥឡូវវាស់74សោះហើយដល់នេះ take picture ពីព្រោះកុំឲ្យភ្លេចអូខេឥឡូវទៅភៀឡាអូមិញសប់កង់មើលជាមួយទៀតបាត់ភ្លើងហ្នឹងភ្លើងនេះSothea ថាគេទៅរកក្តាមប៉ុន្តែទៅគេឲ្យស្ទូចក្តាមពីព្រោះរដូវហ្នឹងអីគេថាអាត្រីធំមកបងប្អូនគេឲ្យតែអីគេ make love គេស្នេហាគ្នាဆိုអញ្ចឹងទៅគេឲ្យយើងស្ទូចក្តាមពីព្រោះវាអាចប៉ះពាល់គេ make love សត្វត្រីធំមកត្រីប៉ិនឡានអូខេបងប្អូននេះមកដល់ផ្ទះបងខ្ញុំភៀឡាហើយធ្លាប់ប្រាប់ពីរឿងខ្ញុំដែរហើយនេះពណ៌ខំស្អាតhe កើតនៅនិមិត្តឆ្នាំ80កើតមកកាលមកអាមេរិកមួយឆ្នាំហ្នឹងហើយយើងមក81សូអញ្ចឹងមួយឆ្នាំកាលមកដល់អូខេទៅចុះពីធ្វើការហើយឥឡូវនេះអូខេមើលខ្ញុំចតនៅខាងក្រៅយកទិញឈើនេះយកឲ្យធ្វើអីឲ្យអូខេឥឡូវមក3បងប្អូនអាចឃើញ neighborhood នៅនេះគេមានរបងមានអី neighborhood ចាស់គេដាក់របងហើយបងប្អូនអីគេផ្ទះដែលខ្ញុំបង្ហាញនៅក្នុងផ្សារមុន140-50នេះគេដាក់នៅចេះសូផ្ទះពីដើមគេប្រើហ្នឹងឯងស៊ីហើយថោកពីដើមឥឡូវថ្លៃហើយស្រួលមើលទៅជញ្ជាំងបងប្អូននេះឡានខ្ញុំពីដើមមកកាលខ្ញុំនៅកំឡោះបើកឡានហ្នឹងឯងដូចតែមួយកន្លែងនេះបងប្អូនពីដើម$20មកផ្ទាំងហ្នឹងប៉ុន្តែឥឡូវ$50 សូវាខុសគ្នាអញ្ចឹងឯង
ចឹងហើយបើខ្ញុំសម័យឃើញថានៅតាមស្រែស្រុកខ្មែរបងប្អូនស្រួលធ្វើបើប្រើអាហ្នឹងយាកាលខ្ញុំទៅលេងស្រុកខ្មែរឃើញបងប្អូនចិញ្ចាំងផ្ទះឃើញប្រហោងហ៎យាហើយខ្ញុំសម័យឃើញបើយើងដាក់អានេះស្រួលយ៉ាងស្រួលយាទីមានឆ្កែនៅក្នុងនេះយាសូបងប្អូនចំណាំផ្ទះដែលខ្ញុំធ្លាប់ជួលគេនៅផ្ទះចាស់ហើយដូចអានេះដែរយាដូចគ្នាសុទ្ធចឹងបានពណ៌ខុសហើយផ្ទះខាងមុខនោះដូចកាលនេះសូមម្ដុំដូចពេលធ្វើអូខេបងប្អូននេះកំពុងវាស់អីផ្លាអត់ធ្វើឡើយព្រោះរៀបមានពេលសូពេលធ្វើហើយហើយ surprise ខ្ញុំទៅយកกระดาษយកអីមកកាត់តYeah. Yep. Yeah. You have to work today? I worked only for a few hours. Oh, okay. Okay. បងប្អូនខ្ញុំ he on call ហ៎ so ថ្ងៃនេះគាត់ត្រូវធ្វើការប៉ុន្តែon call so យើងទៅបាត់នេះត្រូវទៅធ្វើអូខេឡង3:40 Okay, oops. អូខេបងប្អូន so ឥឡូវខ្ញុំក៏អង្គុយប្រាប់ផ្សាយ៉ាងម៉េច so ឥឡូវហ៊ីយល់ថាខ្ញុំចង់បានយ៉ាងម៉េច so អញ្ចឹងទៅស្រួលអូខេយប់នឹងប្រហែលញ៉ាំត្រី Sothea ចាប់បានហ្នឹងហើយខ្ញុំមើលនឹងត្រីអីផងអូយប្រាប់បងប្អូនម្ដងទៀតអាផ្ទះមួយដែលដូចផ្ទះផ្សានៅហ្នឹងបងប្អូនហើយនៅកន្លែងនេះចាំមើលមួយណាទេគេលក់កាលហ្នឹងមកហឹកអីគេអា KhmerArmy down សេដ្ឋកិច្ចចុះហ្នឹងបងប្អូនកាលហ្នឹងគេលក់តែប្រហែល70000ទេប៉ុន្តែវាវាបាក់បែកវាមិនបាក់បែកវាត្រូវការ remodel ហើយកាលហ្នឹងខ្ញុំអត់សូវដឹងពីរឿង remodel home អីចឹងសូអញ្ចឹងអត់ទិញហើយកាលហ្នឹងបើទិញអាហ្នឹងបងផ្ទះដាច់បាត់ប៉ុន្តែពីដើមខ្ញុំអត់សូវដឹងអីពីរឿងផ្ទះធ្វើអីចឹងហើយកាលហ្នឹងទៅស្គាល់ច័ន្ទធូដែរហើយបើទិញយកឲ្យច័ន្ទធូមកហើយផ្ញើរូបថតទៅច័ន្ទធូគេខ្លាចពីព្រោះដើមឈើធំនៅខាងក្រោយផ្ទះខ្លាចខ្មោចខ្លាចអីឡើយអើយ what ចេះចឹងដែរដល់ពេលទៅអត់ឲ្យយកប៉ុន្តែទៅតែយកក៏ខ្ញុំកាលហ្នឹងខ្ញុំមិនទាន់សូវដឹងអី remodel អីទេប៉ុន្តែឥឡូវដឹងហើយឥឡូវនេះខ្ញុំពិបាកនិយាយប្រាប់បងប្អូនដែលខ្ញុំកំពុងធ្វើអីហ្នឹងឲ្យផ្សាធ្វើឲ្យហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលបងប្អូនឃើញធ្វើហើយដាក់ទៅជំរឿស្អាតប្រហែលបងប្អូនចង់ធ្វើតាមខ្ញុំឃើញបងប្អូនខ្ញុំនៅកែបបងប្អូនគេច្បាយខេតនៅកែបដែរគេបង្ហាញ share photos គេប៉ុណ្ណឹងសេះអីដែលអាសេះធំដូចនៅអាមេរិកហ្នឹងឥឡូវគេមានសេះនៅហ្នឹងប៉ុណ្ណឹងអីចឹងដូចឃើញត្រេកអរដូចប្រទេសយើងឥឡូវជឿនលឿនមានអីប្លែកច្រើនហើយចង់ប្រាប់បងប្អូនថាខ្ញុំអត់មានគណៈបកមានអីចឹងទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែមានបងប្អូនខ្ញុំឈ្មោះវីគេធ្វើច្បាយខេតនៅកែបហ្នឹងso ប៉ុន្តែអត់មានតាក់ទងដល់ថាខ្ញុំគណៈបកអីចឹងទេខ្ញុំជាធម្មតាបងប្អូនខ្លះប្រហែលបានឃើញវីដេអូចាស់របស់ខ្ញុំកាលខ្ញុំធ្លាប់ទៅស្រុកខ្មែរជួបឆាងឆាយហ្នឹងជាបងប្អូនខ្ញុំជាក្មួយម៉ាក់ខ្ញុំពីដើមពីធ្វើផ្ទះធ្វើអីគេឲ្យគេបងប្អូនដល់ពេលទៅឥឡូវបានធ្វើច្បាយកែតនៅកែបand he ថាhe អត់ភ្លេចកូនខ្ញុំអីព្រោះខ្ញុំឲ្យ laptop ទៅហែមហ្នឹងដែល he បានរៀនចប់មហាវិទ្យាល័យអីហ្នឹង
dạ bị pro cả nhóm tàu lực chi muối nhóm khơi như nó thì riêng hay qua laptop về anh chăng ó hay chui class tàu hay bạn riêng cho bạn thông đồng lắm á ok mong bốn mình đọc để số dụng nó chăm nhằm trai về chiên trai to một trai bài mấy nắng trai Sothea bán trai thay phóng bàn tay dừng chúng ta dừng tôi stui bán lò đây nó ok hello mong chết buồn mình đâu không ok mong bốn mong pram hay mưa trai để Sothea stui ba nó mình thưa mấy nhá nè chăm mưa chẳng thương máu trai trống trai lo bong bốn bên đây mới thua ai nhắm yeah. này So basically almost everything. Are you okay? Yeah. You get your hand. Try not to put color in there because I don't think it will work. Wow. Oh, I need some nail polish. You want some else? No. Theo sau cả pretty some color vào nào. Oh, you cut my dip? No, I don't have. I can train myself. Và anh tông pê đó. And you go pay $400 for this hobby. Next year you cancel it.
Oh, we didn't want to cancel because normally every year we can go fish. We didn't know the damn well gonna come. Booked already, so they're not gonna cancel it. It's good for Tammy. We ain't gonna lie. Bạc quá. Sometimes it's better to buy, but then you don't get the fresh one. No, at the store. Hả Sothea? Này partyម្ដងទៀតហើយSothea. Yep. Yeah. Yeah. Sothea ទៅចុះពីធ្វើការ. Sure. Yeah, done. Lòi cái. Lò bò hài. Lò bò hài. Nên chăm gì đó? No. Nên chăm thì đi chụp cái gì sai? No. No. You go first, first. បងប្អូននេះត្រីនៅនេះថ្លៃនៅផ្សារយកទៅបានញ៉ាំនេះអូនេះពងត្រី Sothea soup ah? That's just the green. What is that other one? The pearl. Oh yeah, I can eat it. The pearl là hay spinach. No, it's fine and everything's fine. You want? What's this? Right there we have sauce. Yeah. Look at you. Bao nhiêu sạch chụp á? Yep. That's good. That's good. Mình hiểu chưa nhâm? Thì thằng đã đây là ai mày? សាច់ Cannot tell the difference. សាច់ច្រើនបងប្អូន He doesn't think it's sweet. Oh really? If it's fresh, you can. Đăng thà thêm fresh, việc sạch việc ai mới. Yeah, this one no smell. នេះ Đó nè, ý là đăng thêm. នេះវាអត់ឆ្អាបបងប្អូនផ្អែមតើយ៉ាប៉ុន្តែប្រៃជាងដាក់ពីព្រោះយើងដាក់ប្រៃហ៎យ៉ា Để trên bị chết mà. Now we cannot tell the difference. Say for all this work. សាច់គេឆ្ងាញ់ត្រី Thấy nó khỏe dạ bác ấy. យ៉ាប្រឡាក់ហើយហើយ You say for ấy. I left Thursday night. And I fish Friday morning and come back Saturday today. សាច់វាច្រើនបងប្អូនត្រី Chắc có thà bọn ấy mau dùng mình. No he មកយំមិញ Yeah. Yeah but he went Thursday coming Friday yeah Ồ chứ nói cái Thursday này rồi á. Friday. Friday, sao mấy Friday bọn ấy. nó đặt tức chữ luôn I came this morning. morning. oh yeah today Saturday Chả có từng mau hay năm ta. សាច់វាឆ្ងាញ់មែនត្រីនេះអត់ឆ្អាបអត់អី Thế thì thấy tao tôm mẹ. Vô chan mới còn mix đánh nha nhỉ.បងប្អូននេះលើកទី1ត្រីនេះឆ្ងាញ់ខ្ញុំមិនដែលញ៉ាំត្រីឆ្ងាញ់ដូចត្រីនេះមែនអានេះបានពីសមុទ្រ so is it salt water ទៅទៀតអូវាឆ្ងាញ់វាអត់ឆ្អាបហើយអត់មានឆ្អឹងបន្តិចមួយបែបនេះយ៉ាឆ្ងាញ់មែនតើយ៉ាអូប៉ុន្តែត្រីមកស្រុកខ្មែរឆ្ងាញ់ដែរ right អូ yeah okay yeah នោះឆ្ងាញ់ដែរអានេះឆ្ងាញ់ផ្សេងអានេះត្រីអាមេរិកអានោះត្រីខ្មែរ so អានេះវាឆ្ងាញ់នេះប្រឡាក់មិញទៅធម្មតាវាសម្បូរឆ្អឹងត្រីបាទនេះអត់ចាព្រោះថ្ងៃនេះញ៉ាំត្រី2ស្អែកចាំនៅសល់4ទៀតបងប្អូនត្រីនេះឆ្ងាញ់ខ្ញុំមកដើរប្រទះត្រីឆ្ងាញ់ដូចត្រីនេះយ៉ាso ទៀតស្ទួយបាន80ត្រី wow oh Each of us got 10. oh Well, some of us got more. I only got 6. My buddy got more, but because the limit is 10, so we just make 8. មកចង់ទៅ casino ទៀត
Châu chất tao casino. Một đang đi đẹp thăm mấy bình chứ bình gì mà ngồi Mo, you just go like this, Mo. Mo, put the glue on your nose. Can you put this on? Okay, what's the plan for tomorrow? Okay, bye bye baby. Bye bye. Good night. See you tomorrow. Thầy nữa ra không đi áo bao nhiêu gạch lấy cho đi. Thầy có nãy giờ chụp. Thầy anh nữa. Quả nhà liên tục lứa ha. Liên tiếp. Bye bye bố. Bye bye. Bye bye. Anh cho một tên đó. nhôm chúa chất đà chiếc muối